Dyn ni ddim yn defnyddio cadi fel yma, ni'n defnyddio bowlen. Mae'n just siwtio ni, really. Dwi ddim yn cymryd lan lot o le. Ni'n just rhoi'r ar yr ochr a just newid y cwbl o weithiau pob dydd. So, yn dibynnu beth ni wedi cael i bita am frecwast neu cinio. A ni'n just newid y bag wedyn a rhoi tu allan. Mae'n eitha hawdd a dwi ddim yn cymryd yn hir o gwbl. Wel, cadi ni yw bowlen, a be ni'n neud yw golchi'r bowlen cwbl o weithiau pob dydd. Ni'n gallu defnyddio olew peppermint neu olew lemon jyst i cadw pethau'n ffres, neu ni'n gallu defnyddio hanner lemon a mae'n gallu bwyta lan rhai o'r arogl. Neu ar ôl i fi wneud cafetier o goffi, dwi'n defnyddio'r grounds wedyn yn y cadi, a mae hwnna'n signal lan rhai o'r bwyd, yr arogl y bwyd hefyd. Felly dyna beth dwi'n gwneud pob dydd, jyst i cadw pethau'n ffres ac yn lan. A cwbl o weithiau pob dydd hefyd, jyst newid y bag. A dyna sut dwi'n cadw pethau'n daclus ac yn lan. Weithiau ni'n rhoi croen banana mewn y bowlen a weithiau canol a falu, a os dydw i ddim yn bwyta gyd o eich bwyd fi o cinio, rydw i'n rhoi gwastraff mewn y bowlen. Bron pob dim yn mynd yn y bowlen, so os mae'n y gwastraff ar ôl bwyta brecwast, uwd, toast, pethau ar ôl paratoi bwyd fel croen o tatws neu winwns, pethau fel asgwrn cywiar, bagiau te, gwastraff yn y cafetier o lyfr coffi. So bron pob dim yn mynd yn y bowlen. Os dim angen defnyddio cadi, mae'n bosib defnyddio beth bynnag sy'n gweithio i chi. Ni'n defnyddio bowlen! Top tip, os mae bach o hen fara gyda chi, rhoi'r yn gwaelod y bowlen neu yn y cadi, a bydd yr hen fara yn signal lan unrhyw hylif sydd yn y gwastraff bwyd.